Hello, perlang. Untuk siang yo pen UP chat dohlun na. Te yang ate pen UP dok wan tong pa kina wam ken. Te kate yo sa yo pen kuchwa ka te pen UP ma pen chat UP pe he ben. Stem hamur na. Nam ken ni galun wan tong pa gini. Tip kilo absar be ko ini. Tangkat de baka pen kuy ad ini te. Kecak e basa. Ipang hap san bha ga chi pon sen bha hap san pon sen dan teo lat ko chiam to ni do lun nong lam tim usai lam ye hap ya usai du pon khoi te bon chiap ko mana te ba ka usai yu pon pai aja ka de mi te usai biang o de te yo hoi chen te ka te yu pon khoi chwa de mana de mi te yu pon yo nai pi chera ma to dau chat te pi la pon yu pi pon khoi ya te de usai de pon khoi ye ni galun pa chi de pon khoi te ni ka jak yo katani yu pi kam bon hanong chi de sai de pon khoi ni pa wi khlan ha ta galun yo bon khlan ha go te ang yo sudang chet ni do lun da pa ni to nai le wo rasun wo sumrit kran lang itu te ni wan upian de kranya te ni lun uchera te yo sudang chet pa ni phnyang de ini phnyang tu no sun pia ka tu yo isa ni kan nai wo sumrit ni te ni tu isa ni charmit uni wan yo te thap sa ni lun ta tu yo tu na sai blo uni wo ber pagi ni to usla ye yor usla rahnya kran langi chirum kate desngat ni ga te ni ga do la de I go yo ra na ga tu yo khre bam chai pa phi parlok yo bang mam emo ta jing bang te phi chen do lun gam ni do nai li do nai yong la ju chet yo tam emo tam yo nai li jan bun ki parlok ju chet do nai yong hi te phi perchang yo phi chet do nai li gam ni yo shnya phi ga jing bang skheter palan te bam cha chwai te chen chit ở ni đâu dai te wo ni bai ngon sti wo ni do lun te to bai ni sia bang cha pha te bam cha lang ni wo pai khono gi te ni te ka jing bang skhet ni do lun te phi nai li im gi do batai phi tip sam do batai an pia ye to bhau chet sngat lun wo ni nai li na porm chwam ju ti phi wat open em kam ngam tip om chwa khle jhur do nai li manasa chnong pai khona te yo chini chet bi nong lai le da perchang anong an pia bang sakhian te parlok ni video yo nga la pun kun no gi hini te ku ble chi bon ni por yong phi o pai phi ni video te ku ble chi bon da nang kar chan chu chu mo parlok nang ya like ya share ya comment ya subscribe wan mo parlok